Bah. Hai. Lagi. Hidup tanpa skater kan enak. Hidup tanpa skater kan enak. Kan, kan. Oke, jadi lagi untuak kadai. Tadi aku sakit, Jo. Sembarang dulu. Boleh lah tu. Ini siapa? Aku lah masih kecil ni. Ah, ya, boleh lah. Boleh lah, boleh lah. Banyak dia lah, boleh. Banyak dia. Eh, doa aja deh, kancang rezeki, ya kan? Patah, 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 lagi nemu ada nulak dia, gini kawan dia. Iya. Tu naik kereta ko? Iya. Di mana ya, Palmerah ko? Palmerah. Tapi jalan. Lanjut, lanjut. Serpong lah. Lanjut, lebih bilo lah. Nah, Bang. Oh, ya, insyaallah. Tahu kau, kau lah. Lah, tu dapat. Ah. Lah, Zul, boleh, Zul. Dah. Mic, oke. Hati-hati jalan. Sana abang siap. Oh, yo, jadi. Ya, sini ya, sana abang siap. Insyaallah. Jam bara tu? Abih Jumaik lah. Abih Jumaik. Oh, iyo, abih Jumaik. Suak kapan? Bantu ale. Eh, jam berapa itu ni? Itu sana kawannyo, nyo baliak ka Serpong. Jadi bangkek kajo dari Serpong ka Sudirman Mayan nyo naik kereta. Jadi itulah sana namonyo awak di rantau kan. Si bro ko tenaik ya, ah, tu. Walah. Tenaik je. Lah tenaik je lah, galak-galak surang je. Malah tu jaga tu, ya. Kalau macet barang mana? Ya. Bungkus, bungkus, ya kan? Padusi tu sorot, Bang. Hah? Padusi tu sorot. Ado mambali aia di ni kan. Bali lu aia kampuang lah ya. Lah barangkali bali ko. Itu sana. Nah, tutuik kadai ko, aia lah jam 10 ah. Urang lah mulai langang. Hey, see, what's up, geng? Halo, assalamualaikum. Apa kabar, Mil? Ya, ya. Banyak gaya. Eh, kalau lagi banyak nan bali, ya, kadang galak lagi, eh. Nah, tu lah paket, paket. Baik, kama bayar. Paket lah, bakirim. Tapi sampahnya. Itu kan. Iya. Buat ikuti taruih vlog anak rantau. Itu mah gua. Dadah.